Hais nyob zoo os, nyob zoo nej sawv daws na. Ntawm no kuv yuav los hais ib co lus faj tuaj ntawm ib co viv ncaus nyob rau sab Nplog tuaj, kom muab xa mus rau cov niam tsev los cov viv ncaus nyob rau sab Amelikas no. Nej kuj tau cem cem thiab thuam thuam hluas nkauj Hmoob Nplog ruam npaum ub npaum no, dag ntxias noj ntxias qhe, ntxias nej cov nyiaj poob ntau ntau lawm. Tus cem li cas los muaj, tsuas yog hluas nkauj Hmoob Nplog xwb ces nej yeej ntxub txhua tus. Yog tuaj sab Nplog tuaj los yog tseem nyob tim Nplog, tsuas yog hluas nkauj Hmoob Nplog ces nej yeej cem thiab nej yeej ntxub heev li. Tab sis lawv faj cov lus tuaj hais tias leej twg ua txhaum rau nej, nej cem tus ntawd xwb, nej txhob mus cem tas pab tas pawg hais tias hluas nkauj Hmoob Nplog ces liam txhua tus li ntawd tsis ncaj ncees lawm. Peb cov hluas nkauj Hmoob Nplog los peb yeej tuaj ua neej nyob tim no, tuaj yuav txiv muaj coob coob tus tuaj ua neej zoo lawm, yeej tuaj nrog tus txiv khwv, muaj vaj muaj tsev muaj tsheb zoo caij lawm thiab es tsis yog yuav liam txhua tus. Leej twg ua txhaum rau nej ces nej cem tus ntawd xwb. Thiab peb yug los ua neej nyob, peb leej twg los yeej ntshaw tau lub neej zoo, ntshaw pom kev vam meej. Nej los yeej ib yam nkaus, nej yeej yug teb chaws Nplog tuaj mus ib yam nkaus thiab. Yog nej tsis tau tuaj tim no, nej nyob tid los nej yeej txom nyem ib yam peb, nej yeej ntshaw lub neej zoo ib yam peb thiab. Es nej txhob hais lus ntsws neeg li ntawd. Peb los kawg peb yug los nyob rau sab Nplog peb tuaj tsis tau lawm thiab xwb, ces txhua leej txhua tus yeej xav tau qhov zoo thiab es thiaj li niaj hnub muaj tej teeb meem tshwm sim ua ntu zus. Nej cov txiv tham peb los nej cov txiv niam lav ntuj lav teb lav npaum ub npaum no peb thiaj li tham thiab. Nej tus txiv twb hais tias tsis muaj poj niam, thaum kawg kuj ho muaj poj niam ces txhais tau tias nej tus txiv yog tus pib teeb meem. Peb yog ib tug hluas nkauj, peb yuav tau nyob li peb txoj kev hluas nkauj. Leej twg tham peb ces peb tham xwb. Ces hais nej cov niam tsev hais tias tsis yog tim peb 100% es nej cov txiv thiab nej lub neej thiaj puas tawg tas, yeej yog tim nej tus txiv nrhiav teeb meem thiaj li tshwm sim na.